bezgin. Yaşama hevesi kalmamış bir bezgin. Bezirganın önde gideni zengin. Dengi kalmamış ki kiminin engin. Denizde lodosa yakalanan bir gemicinin yaşamı hep şekil, metanetinde sınırı var beyim. Kimisinin mutluluğu bir resim, kimisininki 4 mevsim. Kelebeğin ömrüne bedel bir geleceğin getirecek hediyesi nedir ki bilemedim. Vay haline elekte elenenin, hayata ağlamakta başlayan bu insanoğlu gördü geleceği. Bir dilim ekmeğin sonunda bedeninin de alınacak olması gibi. Düşünenin düşenin de dostu olmamış ki vatanın olsun. Müttefik de belli değil ittifakta. Mutlak mücadele kazanmak, zafere koşmak, yenilince ağlamak, yenmek için hile yapmak, her sonuçta pay kapmak. Dünya kuralı olmuş, taştan bozma kalplerse hep kanla dolmuş. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, yağmur sonrası güneşim ben. Zamanda yolculuk beyinde meşgul edebilir, fakat objektif olmaz. Zararı yoktur yararı olmadığı gibi. Benliğinde kaybedilen her şey, benliğinde kaybedilen her şey hesap masasında olabilir yalnızken. Utanma, aç kalbini, gir topluma, göster haydi kendini ve buradayım de. Savaşı kaybetme, yürüme, geriye dönme, bak ve ileriye ilerle. Hisset, deliye düşme, dönme deliye. Karaya boyanan adamı boynuna ilmece geçiren cellet abi çare lanet. Hayalet olana dek beklemek ne gerek acep. Çarkı dönmemiş ki feleğin gözünün yaşına baksın, gözümün yaşını alsın. Kanımı canımı alsın ancak canımı yakmasın. Azap çeken gönüllere, kül olan tüm kalplere yağmur yağsın. Kalp dağlayan tüm eller kalpleriyle dağlansın. Kalp karalayanlar yansın. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, yağmur sonrası güneşim ben. Boş durmak boş durmaktan iyidir, boş durmak boş koşmaktan yararlı. Hoş tutmak gönlü yaz tutmaktan çok zormuş. Yaşlanmak her dökülen yaprağın arkasından ağlamak gibidir. Hayattan erken emeklilik seçim değildir, kadere bağlıdır, yazgıdır. Hayat ince bir çizgi, narin bir çalgıdır. Yüzlerce yıl emek veren insanın hassas zaman ölü torunları mıdır? Her güne yeni umutlarla açılan gözler, yalanlarla aldatılan gözler, dolanlarla aldatılan gözler bir güzel sözle güler. Aklına her damla ter, yok oluşu engeller. Negatif değillerse, art niyetli değillerse eğer bu böyle devam eder. Dilediğim her şey olmuyor, çabalar bazen çok nafile. Nargilenin dumanına benzer hayallerim, sadece beni zehirler ve uçup gider. Kafileler gibidir insanlar, bazen seni seyreder giderler. Herkes kendine paha biçmiş, ben de karşılıksız bir çek. Emeklerim dostluktan yana ama olmuyor. Anneme sordum niçin böyle, ama baktım o da ağlıyor. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, yağmur sonrası güneşim ben. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi doğruyu ben soktum. Sonbaharda dökülen yapraktım, ilkbaharda geri geldim ben. Aileme dostuma selamlar olsun, gökkuşağındaki bir rengim ben. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan